Supieron porque no vino nadie, no sé por qué no vino. Como no tiene ya ella, lo que le dice guardia. Y dice que los niños de los jueves se quedan ya. Mañana en la tarde el David, el Mati, y así descansa el 6 y el sábado. Entonces a mí me hace venir la queja cuando es así, el jueves y también la